Howwidi un tschüss, Virushatz zu Minecraft. Und ja, mir haben jetzt grad da unten gewinn. Jetzt müssen wir natürlich noch ein bissel warten. Und in der Zeit, wo wir warten, da jetzt mal sagen, dass wir eventuell in unsere Katakomben da vorne eingängen. Und schauen, ob da vielleicht ein paar Spinnen oder irgendwo bei uns rumhängen. Warum ist da, warum spawnt da heraus ein Ding, wenn da kein Zombie? Ah, da war wahrscheinlich ein Zombie da. Unangenehm. Unangenehm und unpraktisch. Müsst jetzt ganz woanders hin. Jawohl. Ich bau die ja eh woanders hier, also bleib einfach da. Ist mir eigentlich wurscht. So, wir können jetzt natürlich schauen über unser Radar, wo welche Mods sind. Mobs, Mods. Wir sind ja jetzt so, wir schauen jetzt erstmal da viere. Mal einfach da vor herumsehen. Oh, da hat's zwar ausgeschaut, als wären Spinnen unten. Oder vielleicht sogar herum hat. Weil letztens sind ja da herum gewesen. Aber ich glaub, dass die unten drinnen. Ja, ja, unten. Ja, ja, unten. Die schauen unten. Cool, dass jetzt wieder genau das da aufmacht, wo ich nicht rein kann. So. Spindies. Oh lol. Jetzt haben wir Glück gehabt. Oh ja, wir haben schon ein Auge gekriegt. Das ist schon mal gut. Ach du Kacke. Da unten ist wirklich Katakombendinge. Zombiearzt. Oh, er ist fertig. Dann schauen wir um. Das ist natürlich beim ersten Mal mega praktisch. Beim allerersten, was du machst. Weil du den Erfolg noch kriegst, aber danach kriegst du ihn halt nimmer. Und so haben wir halt jetzt, dass wir sagen müssen, so, ja, ist halt jetzt vorbei, ne? Jetzt haben wir schon wieder eine Keule weniger. So, ich glaub, beim ersten Mal halbiert sich der Preis, also halbiert sich, glaub ich, fast jedes Mal der Preis oder so. Und ich glaub, dass er sein Reparaturbuch gehabt hat. Das heißt, müssen wir jetzt dann sowieso nochmal zombifizieren. Reparaturbuch. Von 34 auf 9 runter. Leute. So muss das sein. Jetzt müssen wir mal schauen. Wer hat jetzt das teuerste Buch gehabt? Schärfe interessiert mich grad nicht. Haltbarkeit 3, was hat er da? Ja, den brauch ich eigentlich nicht mehr, ne? Was hat er? Glück. Was hat er gehabt? Reparatur. Ach, nochmal. Und magst du jetzt nochmal hauen oder was? Hä? Is das jetzt Best Buddies oder was? Mensch. So, das machen wir natürlich noch günstiger. Da ich mich jetzt aa net so verkillen lasse möcht von dem. Ich frag mich immer, hat das einer rausgefunden oder is das einfach geleakt worden, dass das so funktioniert? Das is aa so e Sach. Das is einfach so in die Patch Notes gestanden, ja, man kann halt Dorfbewohner, die wo Zombies wohnen, heilen. So. Is jetzt neie Meta. So, einmal Trank der Schwäche. Einzigste Negative da dran is halt, du musst immer den kompletten Trank verballern. Und ja, ihr seht's ja, da muss man die ganze Glas farmen und so. Und immer so, so semi-optimal, da jetzt mal sagen. Aber es dauert immer so 4 Minuten, 2 bis 4 Minuten kann's, glaub ich, dauern. Und jetzt sollt man dann ein Reparaturbuch zum Beispiel für einen oder so kriegen. Und das is halt schon Ding. Und net, du musst sagen, wir kriegen jetzt dann einfach alles für einen. Ich glaub, wenn wir nur einmal da oder daten, dann kriegt man, glaub ich, wirklich für ein Blattel Papier ein Smaragd. Da, erst Schilder von mir da drüben. Frage, wie bist du da überhaupt umgekommen? Das frag ich mich grad. Ja gut. Goat überhaupt. Bä, bä. So. Also, wir haben ein Spinnenauge, aber das reicht dann natürlich noch lange net. Dann haben wir nachher eh gleich nochmal runter müssen. Es ist kein Problem. Aber es liegt halt zu 100 Prozent am Brennstoff. Und zwar bei jedem Ofen. Und das merkst du. Hab ich grad 11 Level oder so gemacht? Lol. Ich glaub, den hab ich net ausgelockt grad. So, da la. Ich muss sagen, die Öfen hab ich ja noch nie ausgelockt davor. Ich wollt sehen, wie krass das wird. Mal richtig Store und so. Da wirklich keiner jetzt Bams. Natürlich interessant, ne? Mir war klar, dass es relativ viel da wird. Aber ich kann's die zum Beispiel auf Max wiederbringen. Okay. Ich hab ehrlich gesagt gemeint, dass es viel mehr Aufwand is mit dem Zombifizieren. Mir kennen das bloß noch schöner bauen eigentlich. Schöner und praktischer, tät ich jetzt mal sagen. Dass es irgendwie versteckt irgendwie unten drunter oder so is, oder das muss ma mal schauen. Dass es irgendwie in so einem Labor oder so is dann. Eigentlich schon sinnvoller, glaub ich. So. Machen ma e bissel Brot. Is mir irgendwie lieber. Jetzt bauen ma mal des ab, tät ich mal sagen. Kennen ma da mal wieder klar Schiff machen. Ich sag einmal, selbst wenn ma bloß einen jetzt einmal runnersetzen vom Preis her, mir kriegen halt dann pro einmal Handeln bei dem 32 Smaragde. Und das is eigentlich jedes Viech, was ma haben. Oder brauchen vorerst. Mir haben noch kein Effizienzbuch. Das is natürlich e bissel doof. Da muss ich mal e bissel rollen. Oh, jetzt kennen ma nur mit Frischstoff wohnen. Was, müssen ma aufbauen, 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 aufbauen. Ich free mich immer noch, dass ma so gute Bücher gekriegt haben. Das is wirklich crazy. Sogar Schärfe 5. Kann ma einfach Schärfe 5 kaufen. Und auf Schwert dafür, dann is es einfach schon gefühlt das Maximum Schwert. Bam. Mehr Erde dabei, ja. So, dann is das einmal endlich wieder abgecheckt da. Da wieder abbauen. 8000 Jahr mal wieder da klar Schiff gemacht. Schön. Das is einer, das is einer. Wer weiß ja. So. Das hat mich schon lang gestört. Sehr lang hat mich das schon gestört, dass da so viel Zeug rumliegt. Ich hab da irgendwo Strings gehabt. Was is da? Ja. Machen ma gleich noch eins. Halt. Dann kennen ma doch gleich mal nur das reinhauen. Drei Flaschen darf ma brauchen. Leute. So, noch e paar Wurftränke machen. Ah, Wasser brauchen ma noch halt. Water brauchen ma noch. Dass ma das net stacken kann, versteh ich net. Einfach dreimal Wasserflaschen. Perfekt. Oh, das halt so lang. Das Lohnding. Lol. Okay. Was kann man mit nem Lohenstaub noch mache? Man kann mit dem Lohenstaub dann en Trank der Stärke mache. Aha. Aha. Okay. Dann mache mer jetzt noch schee die Wurftränke un die lasse mer dann drinnen. Perfekt. Ich wollt der Minecart. Minecart. Eins, Minecart wollt ich. Widder wirklich keins mehr herum. Jetzt hab ich das Gefühl, ich hab do eigentlich noch eins, aber irgendwie is nie eins do. Schon irgendwie komisch. So. Haben wir jetzt noch en Trank? Dann mache mer widder vier jetzt. Do war was. Auf geht's nach unten. Und ja, ich muss sagen, es geht eigentlich. Wenn man sagt, was man jetzt so braucht zum Tränkebrauen, manche san aa net schwieriger zum Kriegen, manche san leichter zum Kriegen. Heilungstrank, Melonenscheiben, glitzernde, brauchst halt Gold dafür, aber für den Rest, eigentlich brauchst du nix. Und das wundert mich eigentlich, dass man da relativ gar nix dafür braucht. Tatsächlich, wo für en einzigen, en Smaragd und ein Buch und wir kriegen auf einem Ding. Das is ja einfach nur noch dumm. Wart mal, hat der hat en Papier getradet oder net, gell? Nein, zwei. Eins für zwei. Crazy. Der hat jetzt erstmal so lassen. Vielleicht sagen, dass wir en anderen machen. Weil haben wir natürlich die Möglichkeit jetzt, dass wir das machen. Ist schon echt crazy, muss ich sagen. So, das Schärfe 5 Buch natürlich auch nochmal wichtiger für einen da. Guten Tag. Schulungsseminar ist hier. So, einmal de Trank. Perfekt. Lass ma den da wieder gschafteln. Und mir gehn ma ins Bett. Boah. Ist ja richtig entspannt halt wieder. Muss ich schon sagen. Alles wieder entspannt. Nee, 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 nee. Ich muss sagen, ich hab eigentlich Lust, dass wir demnächst jetzt mal da wieder weitermachen. Aber müssen wir jetzt natürlich nach und nach unsere Trades wieder hiekriegen. Oder unsere Werkzeuge jetzt mal hiekriegen. Werkzeuge, alles auf Dia bringen. Dia-Rüstung. Braucht man auch noch Schutzbücher, dass man sagt, dass man Schutz 3 auch hat. Jetzt zum Beispiel nochmal Glück 1. Er ist auch der größte Keck überhaupt. Den werden wir mal austauschen müssen. Das kann man ja gleich machen, gell? Das kann man ja gleich machen. Mach ich bei mir nochmal leiser. Ich muss leider weiterschalten. Aber ich kann's einfach nicht mehr hören. So. Den tausche mer jetzt mal aus. Kennst du mir zuschauen, wie er stirbt? Vom Fenster aus. Dät mich jetzt mal wundern, ich glaab, der hat net mit denen kommunizieren können bis jetzt. So, ich glaab, dass noch einer unten sein müsst. Der, wo das Ganze da betreut. Aber ich weiß grad net, deswegen. Ich glaab, dass noch mehr unten sein könnten. Ja, da noch einige hier unten. Das is ja verrückt. Hammer schon. Brennung. Na. Stärke brauchen mer jetzt aa net. Das entweder Schutz oder Effizienz. Dät ich jetzt mal sagen. Wasseraffinität is aa net so das, was mer jetzt brauchen. Ja, gleich aa kein Trade. Treue. Na, magst mir nix Gescheites geben? Schusssicher. Eisläufer. Ja, komm, Alter. Ja, is wieder normal da unten, ne? Lol, das kostet jetzt einfach schon an, bloß, ne? Okay. Das is natürlich schon praktisch, weil da muss ich net nochmal da. So. Das weg. Und dann schauen wir, was er schon wieder für ein Problem hat. Magst jetzt vielleicht? Oder magst jetzt schon wieder net? Hm? Biete sogar zwei Lesepulte an und du magst net. Mensch, ey. Nee, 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 nee. So. Dann fahren mer natürlich mal um. Dann fahren mer schnell auf. Holen mer uns le Tränk. Und dann dun mer den aa noch zombifizieren und wieder heilen. Das is echt mega, das Ding, Alter. Also, ich tät mal sagen, es gab e krasseres oder einfacher, das zu machen, wahrscheinlich. Kannst es ja komplett automatisiert irgendwie bauen, wenn ich's mir so vorstell. Musst dann bloß noch die Tränke da irgendwie einplatzieren können. Und haben mer noch Apfel, gell? Ja. Einen Apfel haben mer noch und einen Trank brauchen mer jetzt erstmal noch. Und jetzt schauen mer, dass der einmal noch einen billigeren Preis hergibt. Is crazy, ne, was das ausmacht. Wenn man einfach sagt, man haut en geheilt und deswegen gibt er jetzt einen besseren Preis. Das is so krass. Das hätt ich net gedacht, dass das so chillig is eigentlich. Perfekt. So, nächste, der wo dran wird. Dann warum machst jetzt du eben noch net? Ach, jetzt geht's auf einmal. Wasserläufer. Nö. Na, magst vielleicht aa was Gescheites kriegen, ha? Was Gescheites. Was Gescheites, Digga, Alter. Du hast das schon schusssicher gehabt. Wasseraffinität. Ey, Digi. Jetzt aber, ha? Das gibt's ja net. Das gibt's ja net. Feuerschutz. Nee. Effizienz oder Schutz? Glück des Meeres brauch ich jetzt aa net. Ey, das gibt's net, das is unglaublich. Das is so e Frage dann, da fragst du dich dann schon so, wie oft muss man bitte so ein Ding placen, dass das dann so hiehaut. Vor allem jetzt, wo's das Fishing-Ding ja aa noch gibt. Effizienz 3, Alter. 4, was is mein bitte? Um aa Effizienzstufen verfehlt. Das is natürlich aa wieder richtig doof. Jetzt probieren mer's noch zwei, dreimal. Is eh wurscht. So, Alter, ja komm. Infinity Bow. Brauch ich jetzt net unbedingt. Das gibt's einfach net. Komm schon jetzt. Na. Komm schon. Muss ich doch mal schauen, wo's eigentlich Redstone zum Traden gegeben hat. Gibt's doch, glaub ich, erst in der späteren Stufen von ihm. Aber ich hab langsam echt keinen Bock mehr, jetzt mit Redstone farmen zu gehen. Ich Egal, was ma braucht. Jo, geht owwe jetzt dann vom do mal wieder 3 Stunden weg. Ey, das gibt's jo net. Das gibt's einfach net. Das gibt's wirklich net, das is unglaublich. Kenne ma schon. Jetzt kenne ma wieder gar nix mehr von die verzauberten Bücher. Oida. Komm jetzt. Komm schon. Jetzt kenne ma wieder Wasseraffinität. Mensch. Brennung. Fluch des Verschwindens. Okay, jetzt mag er wieder nimmer. Tatsache, Alter. Einfach für oan noch oamol. Is doch illegal, oder net? Ja, da fehlt jetzt wirklich die Effizienz halt, ne? Perfekt. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und ein Like da und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, habidere.